Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kahanan panglalah COVID-19 nasional kauningin maweweh ring tanggal 13 Juli warsa 2022. Wilangan inucap mungguh kantos 3 talian diri. Indik pasien padem COVID-19 taler kauningin nincap, yening saihang ring araina sadurungnyane kantos 8 diri. Asapunika taler kawentenan pasien COVID-19 sane kenak langkungan wilangan kasus anyar kantos panyiuan diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyinahang pawewehan kasus COVID-19 kantos 3.822 diri. Dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 6 yutaan diri. Raris pasien kenak kauningin 1.939 diri. Selanturnyane, indik pasien padem wenten 12 diri, sane ngawinang wilangan kumulatifipun mungguh ring langkungan 150 talian diri. Lianan punika kawentenan pasien COVID-19 sane kantun karawat wenten langkungan 23 talian diri miwah suspek 5.964 diri. Bali Post nguningayang.